This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cónibar, 21 tarík Me 2016. Añí Eje Umor, Ar Visionor torfóttu, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror surki. 1982-or decóitta banade kanunor uore parliamentot bút. Mousumi tahákitor dipartmentottú Renu tuánor babote húciyari di elannama. Bangladecór rifuji kemor Ruáingga ókkole hórtal goijjé dé híbar babote RFA-r intarviu. Hóboror kúlasa. Bormat decóitta bonaloi soledde mamolaré 1982-or kanun loi hál goríbolla gelde macór 6 taríkot Redidongor MP Daw Khin Su Wee-ye parliamentot tuli dil. Ziyánoré gelde háilla parliamentot sózon MP ókkole mocora goijjé. Arkanor mazé hás gorí Ruáingga ókkol decóitta bonaloi soledde mamolaré 1982-or decóitta banade kanun loi decóitta banaibólla Mogor MP U U La Soe-ye parliamentot hoiyé. Mogor MP ókkole Ruáingga ókkolore 1982-or decóitta bonede kanun loi decóitta banaibólla parliamentot kucíc gorát asé. Ruáingga ókkol agelóti Arkanot de híyanolla 1982-or decóitta bonede kanun loi decóitta bona noforé buli Ruáingga siyasotdar ókkole hoót asé. Ze kanun loi Ruáingga ókkolottu decóitta bona forer hén hoilé Ruáingga ókkole zati hókottu marum ói zaibogói. Tahákit gorí decóitta banade mamolaré hókumotor 100 dinor planor bútore asé buli U Tin Soe-ye gelde háilla parliamentot hoiyé. Hondilla gorí gorí zaibo de híyan aiyédde 25 taríkot pablikore fúnai dibo buli hoiyé de híyan BBC Burmese-ot hoiyé. Daw Khin Su Wee-ye parliamentot tuli dil de híyanoré parliamentot gelde háilla bút gorí rai saiyé de ottót 154 zone kobul goijjé, 228 zone kobul nógoré. Becbák MP ókkole kobul nógoré de híyanolla mamala yíanoré parliamentot rekódot raikké buli hoi parliament spikare fúnai diyé. Bengol doijjat fakkádde Renu tuán gelde háilla házinna 7 bazé lóti Bengol doijjar hañsa loi góndaye 30-ottu 35 mail lóti boiyar bái fatol fatol zór diyat asé. Tuán ibár zoriya dhoóñr kessú luksán óiye dé héndilla aijjó zana nóza. Aijja házinna 8 bazé lóti 12 bazar bútore Bormár hañsar hékule báit fare buli hoi abahawar uore saásita goré dé dipartmentottú lal signal di húciyar gorí diyé. Arkanote de Címpenet dhoóñr zór ói boiyaror zur góndaye 50 mailottú 60 mail lóti báit fare buli hoiyó antas gorér. Bangladecót asé dé Ruáingga rifuji kemor Ruáingga ókkole Bormát noiya NLD dimokresir hókumot aiccé dé thaimot Ruáinggar namot de furussaf hók faibolla hórtal goijjé, zibár babote Radio Free Asia hoóde Bormár cenel RFA-ye Noyafara kemot táke dé eskulor mastor Cáh Alom loi intarviu goijjé. Decót zulum bordac gorí nofari decóttu niyoli ai Bangladecót sáhara loiyé dé Ruáingga ókkole nizor koumor Ruáingga namot de oinno buniyadi hók ókkol biyaggulún faibolla hórtal goijjé buli hoiyé, ziínoré Jermanit táke dé Ruáingga blogaror Kun Nin Se Luinge buzái diyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Follow us for more updates.